Sylvester Namiwa waulula zinsinsi zoopsa zimene Norman Chisale akuchita m'boma la DPP. Anthu alipo akuziziwa wapanopa amene aonekera poyera malinga ndi nkhani yaku ete kumalo ifa achisala nachita kunena kuti zimene alemba kebozi andiwonjezera ine plot yanga ndi imodzi ndi nawo zakuti chabwino panopa tikupanga people power forum ndifuna mukaonekere mukanene chifukwa achisalewa ku constituency kawo ndibwera tisanafika kumeneko nene kuti achisalewa akuoneka kuti ndi munthu amene ali mphamvu kwambiri m'dziko muno ndi wachitetezo wansogolo wa dziko lino kuchipani ndi director wa Chinyamata kenaka kuonjezera pamenepo ndi phungu kuncheuku kuchoka pa uphunguwo chinakomera president professor Peter Mutharika wasankha kuwapasanso mpando wofunikira kwambiri wachiwiri kwa nduna yachitetezo maudindo 4 tikamaliza pano tiyamba kusakasaka anthu amene amaziwa za malamulo kuti atithandize kuti pamene pajapo mukuziona bwanji fangati dziko tikuyang'anira zinthu zina kuti siku lake anthu azatizuzula kuti zoona inu munthawi iyi mwakakalekerere munthu mmodzi wakhala ndi maudindo ochuluka chonchi tingoyerekeza kuti ku State House kuja atenge kugalimoto aziyendera ngati wachitetezo wa mtsogoleri wa dziko ndiye ku ndunako atenge galimoto aziyendera ngati wachiwiri wa nduna ku parliament tikuziwa kuti anapasa ngongole anandiwuzanso okha kuti anapasa ngongole pafupi 400 million okha anandiwuza kuso kuchipaniko muziko muno tili anthu 23 million are we sure tikaunjike mphamvu chonchi kwa munthu mmodzi muli bwanja Namiwa ndili bwino muli bwanji mayi Manoko tili bwino kuchokera mwina nthawi yomwe tinachezanso pano kufikira lero chilipo china chake chomwe mungati chasintha tiyambire pamenewo sindikukhulupirira kuti chilipo chimene ndingane kuti chasintha mwina mutandifunsafunso mwina tiyambire pamenepo chabwino mwakhala mukupitirira kupanga accuse akuluakulu ena aboma kuti akudyera masuku amalawi mwina poyambirira penipeni muli ndi umboni chifukwa posachedwa panso munachititsanso msonkhano wa atolankhani pomwe mumadzudzula nduna yoona zamalo kuti afotokoze bwino kuti chuma chomwe chikuoneka kuti ali nacho pano achipeza kuti muli ndi umboni mwina tiyambe kunena kuti mukapita gawo 12 la malamulo a dziko lino limafotokoza kunena kuti mphamvu zolamulira ainyake ndi amalawi amene akutionera pano amalawi aja amakavota aja amalawi amene amalipira msonkho aja ndi adindo anthu ngati makhansala phungu komanso president timangoabwereka mphamvu zija ndi zimene zimachitika zikuona kuti timabweretsa mphamvu zija pamodzi mmene tinachitira pa 16 September 2025 paja tidasankha Professor Arthur Peter Mutharika kuti azitilamulira ndi sanabwere okha anabwera ndi wachiwiri wawo Dr. Jane Asa ndipo popeza kuti ntchito ndi yayikulu sakanakwanisa kumagwira ntchito okha ndi anaona kuti ndikhazikitse nduna adasankha nduna ndi timafuna tiyambe pamenepo kuti aliyense amene anapanga chiganizo chona kuti ndifuna ndikhale kansala wina kupanga chiganizo kuti ndifuna ndikhale MP wina kupanga chiganizo kuti akhale president kapena kuvomera atasankhidwa kuti akhale nduna ndikukalumbira ndikumapita ku Capitol Hill kumagwisa ntchito ndalama za misonkho yathu imene timasonkha ino ndine fa tikagula mchere tikagula sopo tikagula chilichonse imene tikagula pamakhala msonkho ndi ndalama zija a Felix Tambulasi kuyemwe alaye kucha ku Song House amaziyika pamodzi akaziyika pamodzi nyumba ya malamulo imakhala pansi ndikugawagawa ndalama zija aliyense amene anafunsira ntchito kumagwira ntchito ngati wa polisi wachipatala kandi DC kandi ulanzi ameneyo ndi wa ntchito wa amalawi fatima mulipira akamapanga zinthu zake akuyeneka azipanga poyera chifukwa pa 14 June 1993 tidasankha ulamulo wa democracy ndi democracy imasindika transparency and accountability kusonyeza kuti munthu amene safuna kupingidwa kumafunsidwa mafunso ameneyo asayerekeze kukhala mu public office asakhale mu office imene amalipidwa ndalama zakulu asamayendere kamuli yolimbidwa MG asamapite ku Capitol Hill asapite ku district council asapite ku state council tiyambire pamenepo pali kapezedwe ka ndalama mdziko 1 ngati dziko lathuli anthu ambiri
sali pa formal employment anthu ambiri ntchito zawo zongozilemba ambiri ndi alimi ndiye tikuziwa zimene zimachitika ulimi umayeneka upite kumunda ukalime mbewu zako ugulise ndiye kugulisa kuja pamakhala umboni onena kuti amwanoka analima sabola anakagulisa kwa dimake akupasani cheke kapena akasakupasani cheke apanga transfer kusonyeza kuti mmatha kuona kuti ngati amwanoka ati agule foni ya nyuwani ngati amwanoka angakwanise kugula njenga ya moto ndiye kuti analima sabola aliyense amatha kudziwa 2 pala anzathu ena amene munachita mwayi munaphunzira muli pa ntchito ku ntchito amakulipirani ku ntchito kumakhala ngongole timadziwa ndiye pali gulu lina limene limachita business timadziwa ndiye gulu la ife amene timadalira ndalama za anthu kuti tigwire ntchito yathu mabungwe mwese aboma timalemba proposal tende futo lakuti tithandizeni anthu aja amatithandiza kusonyeza kuti munthu atabwera nkunena kuti timafuna tidziwe anamewa kuti press briefing ya zulo ndalama mnazitenga kudauza kuti awa tinapemphana tipasamwa kuti awana tipasamwa kuti zioneka imene yamaichiwa kuti accountability ndiye chimene chavuta pampanje panopa mponena kuti kubwera kwa democracy anthu akumalowa ndale ngati kuntchito padakali pa ndale zathu zasanduka zaphindu kwambiri maiko ena kundale amapita munthu akatumikira dziko lake wapeza ndalama zake waenda waudziwa moyo ndi amati ngatumikira anthu akwathu koma padakali panopa kumalawi kunoko ndale zasanduka njira yopezera ndalama fast chifukwa chani chifukwa chokuti amalawi ife amene timalipira msonkofe mphamvu ndi zathu koma tindi futo limodzi timalekerera anthu chatikangoasankha amakasanduka mabwana ndiye mmodu bwana uja atitumikire amatipanga chipongwe amakhala kuba ndalama ndiye akaba amathamanga kukagera anthu ena phokoso uku ndi uko kugula kachimanga kukaperekapo cholinga anthu katife tikayankhula azinthu tikupanga nsanje koma ndanena ngati kuti mu democracy timayeneka kupanga zinthu poyera kale kunali civics zimene maphunzitsa kuti nzika izitani amanena kuti nzika yabwino. There are 2 qualities or 3, 4 qualities of a good citizen. For the sake of this discussion, we find uzeni ziwiri. Amanena kuti nzika yabwino izilipira nsonko. 2, nzika yabwino izilemekeza malamulo. Ndiye munthu ukapanga zako zonse ukapanga business nja ukapeza phindu pamayeneka kuti phindu lija utenge ndalama upite nawo kwa MRA mwachisanzo ndakhala kuti lero ndakagula galimoto ya 800 million Malawi kwacha pakuyeneka kuti ngati ndi nzika yabwino pakhale umboni ona kuti anamewa agula galimoto ya 800 million kwacha zimene zikutanthauza kuti ndi kuti account kwanga ndi 1 billion account kwanga kuoneka kuti wachoka 800 million kwasala 200 million koma ndalama ya 1 billion ngandayipeza pa business ndikuyenera kuti mukapita ku Sonko House mukapeza Felix Tambulance akakuoneseni income tax kuti anamewawa atapanga business yawo analima sabola ndi anagulisa sabola uja 2 billion pa 2 billion tachosapo income tax 30% kan 20% ndama yosalayo ku account kwawo ku Centenary Bank ndi ndama izi ndiwo kuti agulire galimoto pamene palibe futo koma vuto limabwera sopano munthu ndi MP amusankha wakhala nduna ya zamalo akupanga interview akuluza dziko kunena kuti kunduna wanga kunduna wa zamalo kuli Katangale moti anthu ena aso kunduna ine ngati nduna ngati iso ndune wakatangale ndikoma ndikuthokoza kuti mkulukuta moyo APM wandisankha ndikundibweresawo ndithana ndikatangale mu January menemo akuyankhula poyera olemekezeka chimomwe chipungu anapanga ma zinthu zitatu zofunikira kwambiri zimene ameneka kupanga msogoleri atangobwera kumene kukhala nduna ya zamalo anapangisa press conference kusiwa kumene kusanali okha anali iwowo nduna yofalisa nkhani ana malomba kunala nduna chitezo cha dziko apita mukhitu komanso nduna ya maboma ang'ono a BNP nkhani yake ndionena kuti ndipipita ngulowa kumene mboma panala anthu ena achibwana anayamba kupitiza zimene amapanga 2014 to 2019 anayamba umakalanda malo anthu kumpeza munthu malo ife tabwera tikulamula ndife kumuchosa pamene popo anthu amadabwa kuti nthawi ya achakwera nthawi ya congress msiku muno munali lawlessness alisa mapanga chimene akufuna now tasintha tadala zimene zija abwera Professor Arthur Peter Mutharika
mtsogoleri amene amalawi amangonda kwambiri mulungu samamukonda APM ndi inonso mukutere ndi iwo anapanga ngati anthu omuzindikira nthawi imeneja anapangisa msonkhano watolankhani akuluakulu kuti kupereka 14 days aliyense amene otenga malo amwene wake atani abweze ife tinaumbira mmanja kwa basi mabawa wake panali program pa Times amati kulinji ya live mamwe ayirandiyitana ine ndiye mwezi ukakhala nawo achipungu anali pamenepo opangisa naleya malekano achipunguwo ine I think ngati siwanda nsisa anali pamenepo anabwiriza mawu aja kunena kuti ntchito yanga yayikulu kunduna wa zamalo nkunena kuti amalawi atikhulupirire chifukwa amalawi kulandira kuti kumene Katangale wamanga nthenje sanalekere pomwepo anapanganso interview mwezi omwewo ndi Brian Banda pa Times kunena kuti kuteroko anthu akamationa ku Minister of Lands angutiona tonse Katangale upatiriza ite ndi ntchito yanga yo yamba ndikuona kuti anthu atikhulupirire nepano chavuta ndi chani sitifika kumeneko atabwereranso anapanga chiganizo kunena kuti tipange kauniuni ifa mu programu ine iliyo sikhani yamalo tikamayankhula imanena kuti malawi uno tofunika tipange kauniuni wa malo kuti amwanoka malo muli nawo munapeza bwanji mumagwisa ntchito yanji zifukwa zimene munanenera kuti mufuna malo wani zimene mukupangira tiyende chifukwa chani pa Chingereza manena kuti land is the only fundamental natural resource that sustains life kutoko inu ndife kuti tidziwe kuti amalawi ndifa ndi chamapo achamaoneka ngati mbatatacha that's what defines us as the people ndino ngati tingaluze malo sitingane kuti ndife anthu komano nkanona kuti malo athu ali manja mwandani most of the prime land mukakayangana mpeza kuti ali manja mwa anthu ena pompano mungopita mu Devil Street mukapange audit mukapeza kuti pa nyumba 100 zilizo pa nyumba 10 zilizo zimene zili mu Devil mucho nyumba 7 ndi za anthu ena maiko ena ali ku Belgium ena ali ku Australia ena ali ku France kuti mukapeze mmene mujamo nyumba yoda kuti yanzika mbadwa Malawi mulibe now mupite kulimbi mupite so timati na hape fandu nawa kuti mmene mabwirira mwa chipungu mukuyankhula bwino komanso chinthu chandibwerere pambuyo pang'ono Professor Arthur Peter Mutharika akamayankhula ulendo wachiwiri akumanenesa kuti sayikira kumbuyo munthu wasi wakatangale andanena kuti government is not a feast boma siphwando ndi zimakanga kuti tindi president amene akuyankhula zabwino zimene amalawi akuzifuna ndiko kwida nduna yachinyamata amene akuyankhula zomwezo nkuvomereza poyera kuti kunduna kuli Katangale kumaombera mmanja ife ndipo ndaombera mmanja kwa basi ndosi chimene ndimafuna ine kuti dziko ili lisiyenda musawerengera kuti amwanoka mumachokera kuti anamene mumachokera kuti ngati munthu ali kuthekera kuti apese malo paseni malo musapase malo ife kuti ndi mwenye kapena ndi chibwezi chanu ayi now 6 months down the line tisanafike ku 6 months nkhani ya national audit ija anayichepesa adasintha mawu iyayi tingoyamba koma tikapanga kauniuni ku area 3 ndi ku area 10 ku Lilongwe mmenemo sanatipase report kuti anthu anja anapasa 14 days aja anachokadi nkhani kuti kauniuni ku area 3 ku area 10 sanachitike zimene tikumva ife nzonena kuti kwetero ku airport kulumba zokuti anthu agawana malo aboma kumeneko wina akumanga nyumba 30 in 2 months wamanga nyumba 14 ndiye kuyamba kuifufuza nganija mwamwayi munthu mmozi amene machudo tamuyimbira foni ano man Paul Chisale ndikuifisa kuna ndinangotenga uthengawo nkwapasa pa Facebook Martin Box anayimba foni iye atu kundinamizira koma ine ndiko ndi plot imodzi that we are getting somewhere anachulanso azinzawo akulu aboma ndinadaba kuti malo aboma anthu akudandaula ndi kuli nduna ndi akulu aboma tinachita chidwi tinatenga uthenga omwe uja unalembedwa pa cables na atumiziranso achipungu achipungu anandiyimbira foni iye tikumane ndiye sana kumane bwanji ndikulembere kalata ndikalata jemunayiona ichi so mudziko limene kuli malamulo papeza kuti ukabwera atambwali afuna malamulo azazemba njira yabwino kuti anthu aja kumane ndiye ainake adzikolo ndiye ainake ndinu ndine ndifanira kuti chabwino APM timu yake yomalize akanakhala kuti anthu amene amuyandikira ali ndi chikondi kwa APM bweza kumuteteza koma ngati APM ali ndi serious enemies ndi anthu amene amakhulupirira kwambiri and izi APM ndinamuuza Your Excellency you are a very good leader amalawa mukukondani you are a statesman koma vuto
ndona kuti anthu amene makhulupirira ndi amene amapanga sabotage APM agenda kuti ngati APM legacy italephereke anthu ake ndi amenewo Norman Paulo Chisale achimwemwe chipungu list yotizionjezera awawa ndikuwatchulefa kuti atuluka kale pa list ya nkhani ya ku ADL anthu alipo list tizionjezera and zimene tikupanga ife asidedi and zimene tikupanga ndamewa pano ndikuteteza mbiri ya APM because afuna APM azachoke ngati olephera achakwera achoka ngati munthu olephera APM anali ndi mwayi analamula 2014 kuzafika 2019 kuzachoka 2020 kuzachoka ndi inali nthawi anapanga reflector anadziwa koma chimene anapanga ndionena kuti anthu amadziwa kuti APM tikamvotera ndi kuti Chisale abwerera APM tikamvotera achina chipungu abwerera ndi zimene anapanga APM amati alidere nkulinga utaenda naye sanafuna kuti angutengera za anthu ajaya anapasa anthu aja somwayi wachiwiri nawo anthu aja mmalo moti apange amalawi kuti mmanama ife ndi anthu abwino tinasentika lero akupanga the very same things zimene amapanga tija zimene anapangisa kuti anthu adane ndi APM chifukwa ife tayima ndime pamene ife tayima pano pakuti we want to defend legacy APM because we know what APM is capable of doing we know APM is a patriot koma anthu awa ndiye lero ayamba kuoneka mmodzi atuluka awiri ndiyeno ndimanena kuti pamene anthu aboma amene mwasankha anthu ochepa ayamba kupanga ukaswiri tikumafuna kuti azizemba malamulo azikakumana ndi anthu accountability lero you not be surprised kuti plot imene anayipeza ku kwetero anayipeza motani sakugwisa ntchito mphamvu zimene ali nazo ndi chinthu chimodzi chimene nakondwa nawo Chisale ubwino wake kusi chimene masiyana Chisale ndi anthu andali nawo ndoti iwo aja amayankhula kankhani ndi yabwino kandi kuti amayankhula ndipo ndine chimayankhulana ndi anandiuza kuti musatitembere kalata ngati mene mwapangira chipungu mulidire kaye muone list kwetero kuti kuli pali zotani ndi taalembera azione Themba tifuna atipase kuti pati ma disclosure tione kuti wene pali ndani ndi tikaona list yo tionjezera pa adani ya APM amene akumusokoneza APM alipo because munthu amene wamusankhidwa ndi APM amene akuyima kumakidana ndi Katangale amene ali pafupi akuyenera atenge chitsanzo munthu amene mwapanganso Katangale ndi kuti ndi ndani wa APM afuna amuonengere zina la APM ndiye mukuona ngati kuti mwina mtsogoleri wa dziko sakuchedwa kupanga ziganizo zina mwina mafotokoza apa kunena kuti ena afuna kumuonongera dziko izi moti sakuona chifukwa chani mwina mukuona ngati akuchedwa kupanga ziganizo zina zofuna kukonza dzina funso labwino kwambiri kwa mafunso munthu olakwika APM ali ndi wanenera wake chipani cha DPP chindi mneneri wawo ndiye funso limenelo musandifunse ine ndi wasidedi koma kuti mukuteteza legacy ya APM exactly because we know koma mufuna kuteteza legacy yake ndithu anthu asayiwononge ya anthu azamukumbukira kuti tinali ndi mtsogoleri APM amene mulungana mukonda mulungama msunga mulungama mteteza komanso amakonda amalawi amamukonda zidachitika kuti makoti ndi anthu ena anapanga chiganizo koma amalawi anena kuti APM timankonda anabwerera so izozo zinazo mufuse aneneri aka APM ayankha chabwino bwina mukufotokoza mwanunso zikuoneka kuti ndikulakwitsa kuti tinene kuti boma ili lomwe amalawi analikhulupirira likuwalephera amalawi kwakwaniritsa zofuna zawo mkulakwa kutero padakali panopa zimenezozo mukayankhula simukulakwisa chifukwa chonena kuti zinthu zimene anthu anadanira kwambiri ndi boma la Chakwera ndi zinthu zitatu ngati sizinayi chinthu choyambirira chonena kuti moyo umalimba katundu anakwera mtengo lero moyo ukulimbabe mistake ina yachiwiri ndani wina wa APM ndi Minister of Finance Joseph Mwanamveka abweresa msonkho pena pali tiponse maleve pena pali ponse ndalama imene malawi akulandirayo ikumangothera kungolipira misonkho kuyesera kwauza kutere kuyesera akupanga makani samamba so kuonjezera pamoyo kuti ukulimba chimene anachosera MCP nkhani ndona kuti Katangalenso liwafikapo zimene tikunena kuti anthu alemera overnight the instant billionaire kuti muziwe kuti anthu awa anakonzekera kuti aononge mbiri ya APM ngati mukumbukira bwino tinakupanga pamene chisankho ndinanena tidapangisa sukulu watu wangani kunena kuti apereke masiku 30 koma kosana MCP yacho kunena kuti amene akuziwa kuti anaba koma Yesu akuba kapena amene waba ali ndi remorse ndalama za amalawi abweze akanakhala kuti DPP samafuna kuti abenso zimene ziyakanazimva koma anakana chimene akanira afuna kuti iwo waso abe akaba
asazaimbidwe milandu chifukwa lero mutali muone zimene aisipia amene ali ndalama amamanga zosekesa kwambiri tikuziwa kuti amaba ndalama wina wake amayenda makampani masonkesa ndalama kwina wake anatenga 200 million kampani yati ina yake anamanga mlandu atosokoza breach of peace. Are you sure uyu amayende mwakatolera ndalama maujeni so zile jakupanga dala afuna atipomboneze akanakhala kuti anthu ati people they were sincere budget yoyambirira ija half of the money akanaitenga ndalama zimene zinalikale mu outset zimene anatenga kale ya MCP to prove that ifana ndikuwuzani kuti kunif kunapita 400 billion Malawi kwacha ati akapereka ngongole ndiye amene anali atampitisha kunifu amayenda pa ojani Nissan Note kumaliro he owns mina nyumba mwina for 300. Oh yes, so zile zokweka zimeze kuzitanisa zonse kuzibweresa ndama kunali account ina yake kunalwa 48 billion Malawi kwacha mambo mtu yamange anangotenga na mamumuza na omwewa we'll get to that anthu amita achuka ndane kuti ulendo uno anthu aba koma movutikira ulendo uno sitilola so because tinataya nthawi 5 years ndaja kwera so makosa nawo satipusisa mukufuna kusataya so nthawi ina ya sititaya nthawi sititaya tell you know these guys they will deliver not because they like it but that's not their money. 1 2 no one forced them they should accept the positions some of them they had to contest anachita chisango kuti akhale pampando ndi apange zimene tikufuna ife will not allow them will not give them space kuna kuti asokoneze zikoni because tikwaziwa kale anasokoneza ifake ndani nasona kuti some people amayikonda brand ya DPP and then amayikonda brand ya IPM kuma they were reluctant they were hesitant kuti amvotera IPM because amazoti akavotera IPM wakuti azipanga zakuti azipanga zakuti ifanana kuti anthu amene anavota sanavotera su DPP ngati chipano and lero fanane pano muchisunga ichi ngati sizisintha kanthawi yake DPP 2030 si winner that's the end of them anthu anathana ndi MCP because MCP je anthu anathana nayo basi panonso panopa ali ndi nthawi 2-3 months kuti they should fix things akatereso amalawi athana nawo nkhani yake ndonena kuti amalawi azindikira kuti anthu andale amalawiwo ifeyo amalawi kokonda tima ovota timakonda amalawi koma iwo satikonda umbono wake ndi because nthawi yachitika apayi si nthawi ina kuti bwezi tikumadandaulaso pano bwezi pano timakamba zina titadusa chabwino mwina in your opinion is DPP performing better or worse pano pazafika lero waza now they are tipa ndi MCP ifanana kuti lero zikuvuta kusiyanisa kuti kodi simwake nayimbira minister yake nafusa kuti chakwera wabwerera ku State House anazezemuka pana mwe moyo mtu abado no tusi zimene anthu amadandaula munthu wa MCP exactly zimene akupanga pano pa makosana so lero ndena pano pa zimene zilili dozi zimene chikuwawa kwambiri anthu amene amamuziwa APM kuti is a patriot APM is a statesman mitima iwawa kuti zona APM lero mweka dozi ndichakwera no way something has to be done ndifanso ndikuuze ndikuti ngati kuli chipandi kuti anthu amene ali sympathetic to DPP ambirira cream dora cream ndinawuza minister of information kuti pamene mwakhalapo kula anthu ena 17 mbuyo kwa DPP amene ali magazi a blue they can do that job much better than you 17 times so ndifana ndikuuze ndikuti pamene ali nduna iliyonse mu DPP tiyambe minister of finance pamene ali pachi kula anthu ena mu DPP kapena Malawi 17 they can do that ntchito much better minister of homeland security kula anthu ena uku anthu ena 17 they can do that job much better no one is indispensable and china chimene timaononga dziko ndi chomwe chichi chomwe mu DPP muli kilimu no we should forget that we are Malawi nkhani yazipani tizichula tikumapita ku chisankho tikangovota muja let's forget about colors tizikatenga munthu according to competence and skills because timapeza kuti tazingwa tikusowa kuti wodi Minister of Finance akhala ndani when actually tikuiwala kuti ndi population ya anthu 23 million so at DPP panopa they have no choice they have to do things better afana ndichabwera so munaimba phone kuti kwabwera kuti State House ndaje kufusa kuti nafusa minister naimbira phone minister kuti chakwera kuita ku State House ndene bwana zimene zikuchitika ndi chimusisi kusiyana ndi nthawi yachani nthawi yachakwera nde kumene but no ndemalize but you cannot compare
compare APM ndi Chakwera. It is an insult because munthu mwacho kungomuonera anthu mazo kuti apo pali usogoleri apo palibe usogoleri koma mukuti they are at power. no munafunsa kuti ma administration mukatero ndi mundira kuira Administration. I mean, you cannot put Chakwera and APM at bar. That would be an insult to APM with due respect. In terms of the administration zikuchitika pano pa lokanga kuti tafika pa equilibrium they are at bar at the proposition emotion koma APM is here because we know we are able to single out kuti akusokoneza ndi our my interest our umboni wake ndi our ayamba kuonekera okaoka Chebwino tikana kunkhani yokhudzano Malawi Congress ngati chipani chachikulu chotsutsa tipunaliso msonkhano kumalembo uku aphungu ena anabwera poyera kunena kuti ayi ife tikufuna kuti Chakwera ayimeso ndine namosapsharira chifukwa zinalira ivi pakanema zimenezi baba Stephen Malonda ananena kuti ayi Chakwera anali mtsogoleri wabwino koma amene anawalakwitsa ndi anthu owazungulira inu apa mukuti ayi APM ndi munthu wabwino koma amene akumulakwitsa ndi anthu amene akumuzungulira tinene kuti mwina atsogoleri athu amakanika kupanga ziganizo pawo amadikira kuti anthu ena amene azungulira awasokoneze. Funso limenelo ayankheso asogolero APM is a statesman. APM as a president akuyenera kukhala accessible koma tili pomwepo za ku MCP there is one brilliant lawyer my namesake walembanso wafunsa kuti Ayuba wafunsa kuti anthu amene anazungulira Chakwerawo achoka afusa sojo so mwenza MCP azikambirana cha inyake koma ndifuna ndikuuze ndima kuti ngati tinali dziko linaononga nthawi yake ndi imene we wasted 5 more years ifake lero tikuyima kuti makosana awa aganganya awa DPP awa will not allow them kuti atitengereso kumene kuchako because vuto ndona kuti timayang'anirira mupite mukayang'ane section 30 ya malamulo a dziko lino imanena kuti every Malawian is entitled to development koma tikazipanga personalize Chakwera MCP DPP APM namiwa we lose focus timaona kuti Malawi wina aliyese is deserving nkhani za ndalezi timakuna zingotithandiza kunena kuti chifa ordinarily mwezi aliyese ali president ordinarily mwezi tonse tili ma MP ordinarily mwezi tonse tili ma councillor koma practically it's not possible kuti tikaunjikane pamalo tikayambe kukonza pachi nditi maasankha anthu achi. This is why democracy ati representative democracy ndi anthu tikasankha za ndalezi tizisiya kaye because we are a country where we miss it kumalawi kunoko ndikuti kuti president walumbira lero immediately time yamayamba kuganiza za temu ina ndiso neno kuti APM is better placed because sakufunika temu ina kusogoloko he has nothing to lose and he had nothing to lose and APM had nothing to lose and APM this is why samaba simukayirikisa nda Chakwera it doesn't mean kuti ndifuna ndalama ndikagule girlfriend gani muntu ayi safunika ndalama kuti akamangire nyumba chibwenzi ayi this is an opportunity kuti nakuti we have to make sure kuti this government should deliver Malawians deserve better. Chabwino mwanena kale kuti mwina ndale tizisiya pambali ndibwerabe kumanongonomo ngakhale munguithawa imene isimuithawa lero kumene ku MCP mwanena kale kuti manongonomo akuchitika tonse tikuziona iye mwanena kuti lawyer wina amene ali dzina ngati la inu ukuso kumalembo kunachitika chonchi tinene kuti mwina mpungwe umenewu is too early because ku 2030 nkutali ndikambeso chinthu china ichi kuti padakali panopa Amalawi adasintha kwambiri every election cycle Amalawi amasintha chimene chikuvuta padakali pano kuti zikulesa mayende mlona kuti anthu amazinamiza kuti munthu ukaba ndalama zambiri umakhala mtsogoleri wabwino atengerepo phunziro ngati kuli boma loti linali lakuba kwambiri ndi MCP analuza ndalama ngati kunali boma loti limapanga corrupt aliyese mamedia house kwawe pereka ndalama pena paliponse watu kusukusipo sozero pereka ndalama anali MCP koma no Malawi has a better judges ife timakusiya Malawi koma ali kulilwa Chakwera so anthu andale aphunzire kuna kuti Malawi azindikira kuna kuti it's not about ndalama zakuba it's not about